Nkokoroxi wa karotsi wu lunghile mbuya ntsena wu ni rhandza n'wana papa. Nkokoroxi wa karotsi wu betere mbuya ntsena wu ni rhandza n'wana papa. Nsati loyi wu ni susa stress, n'wakhensani ni ri khoma tani. Nsati loyi wu ni susa stress, n'wakhensani ni ri khoma tani. Nsati loyi wu ni susa stress, n'wakhensani ni ri khoma tani. N'wakhensani aho, n'wakhensani aho, n'wakhensani aho, n'wakhensani aho. Hambi hi ka hi nga fanelani, a swi na mhaka meno lava rirhandzu. Hambi hi ka hi nga fanelani, okusala yo kapakapa rirhandzu. Mikufutemeni n'wana ndzana. Ini kam Ito dima ito ba speaker rinda. Wrong ma sikabanya black. Eh. Eh we dima lo ngozi kuchina. Eh. Eh we dima lo china ngopfu man. Wa china. Ya, utlula Jerome hinkwayo. Jerome hinkwayo. Eh, ba lo saka ye dima lo ya. Phela mina phela. Ah. Mina ta uchina phela. Eh, nga ngopfu le. Awu awu. B Music. Aye. Ay phuki. Eh. Ya dima lo ish. Ura ngamtlula kuchina n'wina. Ukuthini? Ya. Amanthembi swa swi vulaka. Okay. Eh, eboti muyimanyana la mi mana vona ku hi ku laniwani swi nga endla ni barisi ku rin'wana ro chavisa ngopfu ro khele michinela matwisenyana. Ya. A mina i nyiko wa mina leyiwani. Eh ra daya dima. Madaya bot. A ni khensina. Ya. Se n'wina boti Ah, se nghena ni mi byele dyondzo leyi ta ku Jerome. Nghenani. A nghenani hi vona n'wina. Ha? Hi lava swi ta mbanda michino nghenani. Kule majita la mbali sikipa cha piki la mu. Ani sikoti china mbali sikipa cha piki la no mba cha red ani. Anda china kahle. Ya. Ema wona na ta china mntu ntanga ntanga mbali cha red. Hey, hi leli data ni mi phamelaka vanghani vanga mi ta dya mixurha kusukela 2013 2014 2015 kala ku pendzuka ha Jesu amen. Inaka mabermuda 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 tlaxifovovo. Sanani a swi le nkosini a na hayi nkosini le nkosini a na hayi ku ri loko hi fika lani va fika va hi phamela i nhlokahoci va tsema nhlokahoci va hi nyika nhlokahoci kambe hi dya hi dya hi dya hi dya va ta ni mina famba mina. A dya hele mi u byela swa ku ti rena kambe ra na vanhu va van'wana njiya. Minjhani hi boti? Ah eh bot. Ah. Se wa mina n'wi tanga ku na n'wana n'wi fanisaka laha. Ah ka loko lani ne ka chauka santi ku ntai kwini mama. Mina wa ne ka chauka ni? Eh. Eh bot, wa nga ku na mtlwanyana, i n'wina mani? Mina Khalanga. Khalanga. Oh, Khalanga la ka Baloyi la kwena. Eh, mi tivela kwihi mi? Ah ka ku ndane ka chauka ende ka chauka ko hi kwala ka Khalanga lana. Na xikandza lexi na xi fanisa lexiwani. Eh. A n'wina thicara Mabasa n'wina? La xikolweni lexiya mina hi bot. Hi n'wina? Ya. N'wina mi dyondzisa maths? Eh. Se mi la director wa kwihi? Ka Chauke. Ka Chauke? Eh. Ho nga na ku tiva ni ta mi director kahle. Ya ma sweswi hi nga kwala rin'wana. Eh. Mi reflex angle. Loko reflex angle ani mi famba laha loko mi fika laha ka reflex angle mi ku 34 degrees Celsius. Loko fika laha ka 34 degrees Celsius mi fika mi find the value of x. Loko mi kuma the value of x mi jika mi ku straight angle. Loko mi ba straight angle mi ku mi find the value of y. Loko mi kuma the value of y mi ta kuma kwalano. Matani mi twisangi boti. A mi twisangi? Ya hi leswi a mi endla swo xikambelweni loko ku a yi twisisa a mi nga yi byeli a sara xikambelweni so loko tsala se na n'wina tsalani test leyo mi ta swi kuma kwalaya. A hi fambani. Kavangano va mina nkato ni mashaki ya mina nkato nakuranzo nkatango nakuranzo nkatango kambe wanhlupa wenu kambe wanhlupa wenu uranza kunholovisa nkato uranza kunholovisa aloko nohlwela kuvuyele ntirhweni woniholovisa nkato. Endawina aye Hassan man. Trina. A tirhasi. Ya kala na xona. Mi nte ngopfu mina. Na nga ha tiphatini ta sihlangu. A ni hovi kuma ka tiphatini ta vanhu. A chumise. U twi xitori xa laha kosini kam. Kosini kwihi? Halai na nina halai. Ku humelele yini? A ku ta ku lahliweni kam. Masirheni ma twisisa. Ta dama xi va xi pfuka va zama n'wa ma zama ma xibaya ma xi wela na nina kambe le kwihi? A gojini. A gojini. Ivi xipukula xa naxo xi tlhela ta pama xi n'wi ba. Tlhela ta pama na xona. Xi tlhela ta pama kambe xi ya we kwihi? A wo laha misaveni. A we misaveni. A ti vuyi ngopfu man. A ti vuya man. Ya ku ri mina we khale ka ri ti bra man. A i khale ti bra man, i khale man. A ni ta kombenyana vuswa kambe. Vuswa. Vuswa ka ku laha ka va sweki xevo kambe. Ende va sweki na va loko ni suka kaya hikuva va tseleka dini kambe. Hikuva va tseleka dini. Hikuva va tseleka dini. I xevo xi nga xi sweka? Xa huku. Xa huku. Hayi na huku a hi dya nte huku ya misava yo buku ya misava a hi dyi sweswo hina. Tshama laha ka mi ta dya honci, hinkwayo na ku dya honci namuntlha na ku oxa honci na ku oxa hi dya swin'we kahle swin'wanyana na lo andzisa na mina ndlwini. Tshama hansi ka. La dya honci. La dya honci. Ngoma leyi ni tsundzuxa kokwane. Kokwani loko va twile mawiri. Ngoma leyi ni tsundzuxa kokwane. Minjhani boti? A pfuki minjhani. Mi voni TV tolo sikisi. A mi vhetini la n'we mhaka leswo kombeta vo Mandela. Na mina ni pfulela ka channel 1 ku ri na Mandela yi. Ni cinca na wena ka channel 2 kuma Mandela. Ya ka 3 Mandela, na ka ETV Mandela. Ni ka pfule mati le handle le ku ta huma Mandela boti. Oh, ra tshama dya honci wena. Tshama ni dya dya nguluve. Oh, dya nguluve. A wu tsana ndi ya honci yang. Hayi na nda ngopfu honci. Swa ku yo ndla misava ni dya huku mina. Huku ya matoto a ni dyi sweswo mina. A mi nge pfuki ni dyi huku ka n'wina. Dya nguluve. A dya nguluve i honci a ni dyi nguluve dya honci. Hayi huku ni nge dyi huku ka. Sweswi ni ya ku tseleka. Honci ya honci wa honci. Honci. Ya ya tseleka honci hi dya va kahle namuntlha. U xurha ku tlhela ku na khwiri a xikhulwana xo totswa. Kambe va sweka ngo tinguluve phela. Ah nguluve ni dya mi dya honci mina. Se u ri ku dya huku ka n'wina namuntlha. Dya huku ka hina va sweka swa dya dini. Ah swa misava ni dyi mi sweswo mina. Huku ya misava yo ndla misava nge pfungi dyi ni huku la ndzeni. Ah na ku swo na yimenya na ku pfula ka xitofu lan'wana. Na yimelo wa n'wana hi ta ku clean. Ta dya swa dya dini. Ya, xipanere. Yeah. Oh, hi lo xipanere mhaka swi u kwalawani. Oh, xipanere man. Xipanere wa hi ta ku clean. A ne ti guy. Wa hi tini? Plus to fry ta xa honci ma hi ta dya na boti Hassan lan'wana. A ri fambi gezi. Ri fambi gezi? The gas is gone. What happened in this gas? Yes. I karhi mu kwala hi boti. Ah, this kuma bora. Manje cheka lo. Sweswi 11 sweswi. And va ka va sungule 10 ku sweka. And xava va hete ku sweka. A va tseleke ku sweka. Na vonana, mo ni fana. Ah, loko ku nga fani, ma se nini? A vhete teka vuso bya mina vhete ha byona a huku ya n'wina a ni kombe hi boti na no kombe hi boti na Aswa janeiro não tem dinheiro, aí se engane. Ama fevereiro não tem dinheiro, aí se engane lá. Itigela shikudu na itira shingwane washitwa koseno. Ina itigela timali na kungena tingwane washitwa koseno. Kumele ngwane. Ayina msawa ni nyama ngone kombe bodi. Riwe gazi. Okay. Ri la saka hoti sesi. Riwe gazi. Riwe so ngoke. Asa ngulophe i hoti. Nguluve na mani? Hoti na mani. Hoti na mani. Ko so ne bodi ba na anta nge. Xipanere ku laveka swa straight ku fana na mazimba mani. Eish munhu a dzungisanyana ririmi mani. Loko ko va na mali. Loko na mali. Mali yi te ngopfu mali no loloha ku xava. Loko ni na mali a ni ta xava. Yi te ngopfu mali namuntlha. Mara timali ta ku halawani. Na dombana grey lamo thola lamo. Lamo thola ntirho ni? Ku na mo thola. Mama teka xitulu loko te n'wanana. Na xibiya lexi xi nga sala fridge xi teka mos. Aya, hina hi tele ngopfu mani, ku ngo kalakala n'wina masiku lawa. A ni hlekete ku ba rhawundi ni fika kwale ka n'wina he. Ko va khale nge se vonana mani, se ni hlekete ku vhakanyana ku eka n'wina ma twisisa. Minjhani boti? Pfuki ngopfu. Na la pfukeni mani. Se ku za mi ta lava ku humelela yini mara namuntlha? Mi ngo hi vhakela. La hi ta ku mi nyika ka mintirho. Ni ta ku nyika ka mintirho ni? Yeah. Okay, hi nyike phepha ta ha tirha xikan'we nga muso ha tirha. A ku laveka mavito boti. Mavito ma mina? A vito ra mina ri lehe ngopfu, ri lana newspaper, mi nge ri tsali kwalano. Ri lehe vito ra mina ri lehini, a na ku hemba. A ni ta ri krema kunene. Ni ta krema ni? Yeah. Okay. Baloyi Khalanga. Se ri lehini rero vito. No ma tere ku ma lehini ma mi nge mi nga ta ma tsala hi blue pen, ma la black pen. Yeah. Okay. If I go for delete, for delete straight, la mali, abo tap play. If I one. I sungule sweswi mkhegulu mukhalabya yini gay xitabani hinkwaswo teka. Kambe na munhu fi delete swo. Mara va kala vanhu kwala. Mara matshamo ma khema henda left and right and true false wa kumanyana pfuliwa sweswi hi nga tshama mahindzu wa kumanyana mfumo henda hinda ka. A munhu a nga sale boy. Munhu a bo must play. Problema ni na bazuka sweswi se kaya ka. Twa. Kuna ditavani dita ku hala. Ai dilambi. Wa gani kwala. Ai doni. Lava foni. Ah, e bodi foni leyiwani fanele ni khole yin'wana ya serious ngopfu. N'wina mi busy no lava swin'wana swa serious na foni leyiwani. Ah, e bodi mi nga endli sweswo na. Kombela bodi mi nga endli sweswo na. E foni ya ringa. Ah, moy maswa moy call moy bodi moy. Mi ga swa yena. Hello. Ah, ni nge koti ku fika manhlangana matsotsi la. Ah, eish, matani nge koti ku fika manhlangana matsotsi la patwini la. Ah, iso. Iso phone pe. Funi. Manje xota ne bot. Mxota yini sweswi? Certificate. Certificate? Yeah. Ah, certificate na yo certificate. Ane graduate leswi na crash na. Yeah. So you going to the name ni certificate. Tir. Ah. Xota ID. Na ID tengo. ID number. La yola. 078. Yeah. 57. No jila bwana ID ya ID ya pass. ID ya pass. Yeah. Oh no, tirhisa dealer. You know the MTN na the Vodacom, the Telkom, la ya pass ID ya le. Ah, I tlele na le but. Oh, tlele che mini ka swin'wana. Yeah. Xitori lexi nga humelela emudendeni tolo kam. Ni twini kam. Ku humelele? No bula. U ta ve ri ku humelele mzee. Hi ve ri mukhegulu luya loko a yo tshama lahaya ne. Ve ri ku te matsotsi man'wani. Leswi ma nga tisa swona ne. Ve ri hambi ri u te hi le hansi ka misava njhani. Hansi ka misava munhu. Hi mfuwo loko a fika laha dama ne. A fika a teke mukhegulu lava zakhe mzee. Va covha mali liya ne. I mukhegulu lava wa swi va te vete a ku na inani kwalano kwala bekeni a ku na mali leyi xipacini a yi vhe va yi kume ma kume chance laya yo ma kota ku nghena ma teka swakudya laha leswi. Hayi bot mi tshama mi tirha kwihi na? A wu tirha tshama ke hi tirha kwala kaya hi hlakulela mabyasi laniwa na loyi xipanere loyi. Wo tirha. A mula wihi? Yo swa fanele ku kuma mi tirha ka Shoprite. A hi na tirha xibedhlele xa Malamulele police station. Kokwalaho tirha ku tlilina toilet. Yeah. A swi na mutholo wun'wana sweswi. No, u thola ntirho wa yini kasi? U tirha ka Eskom a mi tima magezi. Wa tima magezi? Minjhani ebotna? Eboti minjhana? A swi mi timelelaka mina ni ti xavisela murhi wa makondlo la. U miyele eboti? A mi to famba ke ni nga ku amula. Dama lowa u rima u va ku xavisela a wu langutile. Kasi mi xavisa yini na? Ya ni xavisa murhi wa makona. A ni ta vutisela. Ah, kasi mi nga lava ku xava na? A va ma xavisa. A swi humelela. Loko no pfuka mi ni fambile la misaveni leyi ta ni hleketa hi yini vana va bava. Loko no pfuka ni nga pfukangi la misaveni leyi ta ni hleketa hi yini. Loko no pfuka mi ni fambile la misaveni leyi ta ni kumbula hi yini. Loko no pfuka ni nga hi xipikiri. Ya. Tirhi ntsena na. Na u style. Ya. Tiya kwini? Ah, njikanyana xiphazeni xa nyamurho wa makondlo na. Oh, no mi xavisa wola. Ah. Murhi wa makondlo? Ya. Ah, kumbe vo lava nge le ku mi foyinelelani hey. Come on. Ah, a ndzi fika xiphazeni. Ah, ni hlanganyana munhu un'wanyana la patwini laha lo xaviseni ka wo murhi wa makondlo. Ah, so yi nga mhani mi vula ni nga xa swa swi nga tiyangi. A ni mi tshama kha mi ku swa Somalia swi tiyangi loyi mi tima mani. No ringa murhi wa makondlo. Ka mhani ku ve masiku hikwalaho kha ni tshama kha ni ringa acha mi tshama kha mi gungula na se namuntlha mi ri ni ringa murhi wa makondlo. Okay ke ni ta ringa. So mo hi rhanga hi ringa hi vona loko ta dlaya kondlo murhi loyi. Hello. U nga dlaya kondlo xa nyanganya so kambe. A wu tweli walowo. Wo ni tlhela ni wu ringa. Ngi dlaya kondlo loyi a ni tshembi. Wa dlaya waloye boti. Wo ni wu guma hinkwawo ni vo loko ku vo ta dlaya kondlo loyi a ni tshembi mina. Boti mi famba mi nga bubangi na? Wo a ni bubangi wo ni tlhela ni ringa kambe kumbe se hi nga ba overdose se na hina hi ti endla makondlo. Ya. Se boti mi ri mana kela ri mali ya mina na? Se ya vuya ni mimovha. I grand. Wo nkarhi lowu a hi tshamile a ku grand kambe lava va ta hi vona kambe phelana ni loko hi chika ku hi tatama hi ku teka mali hambi ya ka hina hambi a ya ka hina hambi ya ka n'wina hambi ya ka n'wina a teka a ni mali a yi tivi a yo kumbe a teke mfu vo tap tap leyi ku hi tsemi njhani na ku xa tap tap. Vo ni barula leti ka mtheni njhani? Leyi kambe ri Adidas mfu leyi. Adidas straight mara hlakaleni ka mfa hi kuma mali wa vonyana hi boma phela phuxiwa nambara hi ku va ndreselini hi fika la makuleni va xaxisa xana swi teyini na acha. Timbali joke nga ni teke ka mali famba. Uyikuma hiyo feke ni vangana va hina. Vabeni mayengani va hina. Vadoda chauki va hina. Hija tinyama ni vasati va hina. Kitabu ya Mzambike. Tituma tifika kiane. Kitabu ya mwanango. Tituma tifika kiane. Stanley. Oh, shola hola boy. Starter pack. Yo boy, read. Oh, ngo kambe. Mi tshistele ngamalala. Shayini. Kanga ni makidawuli story. Ha. Kalanga. Oh, matam. Mustola ri na jona ri ka vona tolo. Serious. Iko ka double story ka mo ka double story. Di maki jona fambe na mkoko. Jona ka na msiku double story. Double story. Oh, leswi fosi no. 60 years. 60 years. Uloko hempela ka 60 years. You go double story, you go double story. Double story, come. Double story, funny. When you are telling, double story. Ungamaka double story ndeka yindlu kambe double story xixo kwa xi vona hi vanhu. Eka mpe double story tindlu leta to wa ne le henhla ne le hansi. Le flat ka. E flat double story ka mo Steve. Eka a fane jaki khale ka mo double story. Na o khale ka dai mo mo ka double story. Se wa yi se mara na se wa yi mara na. Yi tolo he khale ngana. O Ri mi maki double story. Ni maki double story mina. Yi double story a fanele hi voni khale yi kwihi double story. Wona yi teka ni. Anthem. Ya. Loko double story. Ange maki double story ka. Double story. Hi le la ku vona u yi vonile we plan ya double story wena. Mina maplagi ma kona. A ku fanele u chikina switina matolo ka. Loko u nga yi tlakula double story u vuya na yona hala. Ya, hi le double story ya mina ni bile xitori xa setrala na rahala swi swa double stories. Wa ta ni ku byelini na ndzi ku ri la ni tele ku dyiseliwa karhi kambe ku ha chumu ka khalanga kambe. Hi kambe u to komba double story kambe ku ve ni tele ku double story ya yindlu kambe u ta double story le ka timota inani kambe. A hi swi tiva ku u nge aki double story la less than rand kambe. Ta we ku byelini ku ri a nge aki double story waloye kambe u nga aka double story ya less than rand kambe. Kunjani kam? Kunjani mzai? Ni kona kam na. Mfo. Wakala nde. Ni kale mina tshama ni ri kona. Kam so hi tshama hi nani a scrap yard. Ana swi vona ku a wu tshamiwa kwala ndhawini leyi wa n'wi twisisa. Mfo a ni jiki kun'wana hale mfo. Wa ta ni hlamale ngopfu. Ve ri ku na munhu ve ri yena Xongi. Murhanga Xonga. Chumu sweswo kam. Ku na Tsakani. Xi tshama xi nga tsakangi, xi tshama xi kwatile. Ku na Basani, a ri basangi. Ku na Madleke, a ri ni Madleke na Mtomboti. Ku na Nhoveni. Ti rhandza ku tshama makaya nhova dya chava nhova. Ku na Makariti, a ri tlangi Makariti, ti tlanga madayisi. Ku na Dzedze, mara dyi tshukile. Ku na Kateko kam, mara xikateko a xi katekangi xexo kam, xi xayinana kam. Ku na Xiluva, mara xi hambane kule ngopfu na Xiluva na Mablomu xi hambane kule ngopfu. Ku na Sasekani, mara xexo xi bihi xi sasekangi. Ku na Mechisi, mara ku komba ku Mechisi wa pfurha, xi pfurhi na chumu xixexo, xi pfurhi no xi nga pfurha xi tshembisi xixexo. Ku na mugayo kam, mara xi dyi vuswa xexo xi dya mugayo. Hi kam ku na Xinkwa, mara dyi dya batsi. Chumu sweswo na ndlela. Va ta ku ta mani, ku na Dettol, mara xi hlamba hi sunlight. Ku na le ri mali diya mani. Ku na Mkhongelo. Mara dyi xi na demoni rin'wana dama xi na demoni a hi demoni xi nga na rona. Ku na next door kam, mara dyi tirhisa back door. Dumelele muziteta a se va mfanela. Kam a wo nga zoni bala ka Robi kam. Napile a. Kam ta ku napa na nte na tsunduka na nte no hluvulana buruku i ku ratika kam. Ta ku napa kam. Ta ku napa na nte. Mina ta ze ku napa kam, ta ku napa na mana wena kam. Wa ni twa kam. Ta ku napa kam. Ta ku napa kam. Ta ku napa kam. O pega kam, ta ku napa kam. Ta ku napa. Ba divi kam mon ba bisa kam. Kam. Mina la yini na? Mo phuda ra. Mina va tsotsi mi va two mi va tsotsi ma mtlhemula futhi. U ni vuyisa revenge ka munhu loyi ka mhayi kam. U ni vuyisa revenge, ni ta la revenge mi. U ku vuyisa revenge? Ina kam. A ni ta la revenge wa? Ni love. Wa la revenge? Oh, info. Ta ka revenge liya ni u cumeta gojini kam. Kumbe xavise van'wana kam. A swi twa? A ti la revenge ledyiwa. U ta ka revenge u cumeta gojini. A hi fambi ndzhaku. Papa! Yini? U ri ngam? Wa vulavula. Swi doda xana lexiwa nga swa. Napa loko. Ene bot na. Bot na mchawata na. Bot sweswi me miyela ku hi ku exiphazeni loko ni ri lana. Bot ni pfuneni. Me miyela ku ni to famba. Minjhani ne bot? Pfuke minjhani? Ni voni mi ma mi vulavula na mfana wun'wana laha mi vutisaka ku hi ta mi komba kona. A ni lava na le xiphazeni. Mi huma kwihi tiko? Ni huma ka xigamani. Se va vulavulaka ngopfu mpatso le paper. Koko a chinga swona boti na. Oh, mi lava na le xiphazeni hani? Ya. Ma vo xiphazeni boti hani? Loko mi fika la kona khachani ya orange lani. Mi ta vo rin'wana vati rin'wana ra blue. Loko va ri vati ra blue mi vo kun'wana ku nga makiwa hi first brick. Ku nga pendiwa hi colour ya blue hani. Loko fika la ndzeni hani mi ta vo mukulu wun'wana wa misisi ya makaroni. Loko wun'wana misisi wa makaroni hani loko mi ku xiphazeni ku ta mi hlamula. Kesine bot. Kona bot. Famba kahle mi nga tikhilisi voice ya n'wina ta va hlaya. Na tiholo. He bot wa n'wi mfana loyi loko a tata ya mali a n'wi vutisa mi nga n'wi hlamulanga. A tatwa nga na n'wi khisetela mfana luyani hi ku masi hi vulavula ku fana. Yawa yawa lembebu yawa yawa yawa. Ku humelela yin'wana. Nga ku na swi vona hambi ku dzewa matluka hambi ku humelela yin'wana. A ndzi matluka kam. Ni hlangana mizan'wana la Jiroville hala. Hi loko kana ntene mina he kam. U ri ho bulani loko na xitina xo hisiwa. Se a ni se xitina ni komba ku na mina swi kota ku na xitina xo hisiwa kam. Swa swi endli kam. A hi swona sweswo na. Swi swa njhani swi swa hi makala kumbe? Leswi ma swi ta ku humelela yini? Mi teka daka mi endla xitina. Ridaka. Ridaka straight ra misava. Mi swi paketela swi foletela mi swi paka swi fika laha. Mi hisa laha. Ndzilo. Ndzilo straight hayi leswi mi swi endlaka laniwa mi ta heta mecisi man. Oh. And mi ta fa hi mbitsi va ri there is someone dead. Eish, swi loko man na nyungu n'wana wa banana malokani u tsomanga ka ntsena man. And na swi vona nga ku kumbe va mi phemi xin'we. Hayi yi tse ka tshamile man. He myself. Hi nga nyima kwala ndzi ku byela swin'wana. A nsati wa wena ndzi n'wi vona. Ku na tiraka rin'wana leri nga wa laha ka ambarile ku tshama liya ya ka scope liya. Vanhu va laha nande loko yiwa tiraka swakudya kumbe mali ne va rhwalela ka loko se ku ta tivhena ni va tumbeta mali laha. Loko se munhu lava va nga tibala va fina ni se va humesa mali liya ka va nyikela ka mara a va nyikeli hinkwayo va kuma nyana. I maphorisa ma kwihi va ku yi kumani ku ri fidelity phela. Va ta ku mali a yi kumani ma teki tibara ka ivi na nde loko ma teki tibara letana ni loko ku ri a dyona ni network a yi tshami na ni ngheni ka Facebook hi data ya full full total. Maroto. SIM card. Mirinda. A ku na ti-taxi-nyana ti hundzaka hi lani na la ku kongoma la ka Malamulele. Taxi ta hindza la ti tele ngopfu ni no hlamala namuntlha ku ri why ko mina Xani lolo wa ku famba hi milenge n'wana ni karhele se na ene yo milenge ya vava na yona. Come timene ta kuma ka xithawuni swo hemba xa madimedini yo xitileto. Ya mi delela boy. U ri yini kan'we u vulavula kan'we leri u ri yini kan'we? Manyani veka foni, manyani. Mani mi khome foni boy. Alo u lo kuma foni mani wena? I ta fayeka la. Loko ku ri la ku tsutsuma ke. Boy. Wa delela wena kan'we, wa delela wena. Wa delela kan'we. Nge boy, nge na sorry na. Sorry na boy na. Eka mi ta ku hlanganisa na swikwembu swa ka n'wina. Sorry na boy na, sorry na. Sorry na nge na. Nge na boy na. Ni swi na nge na. Sorry na. A ni mi tivi bot ku mi tshama kwihi. A ni mi tivi. Mara no ni ta vito. Eka mi ta ku karhata ngopfu. Sorry na. Nira mintwani. Mi ta ka rin'wana n'we problem. Yin'wanyana. Ka ndhawu ta mamiyela ma. No mi ta ka rin'wana problem na mi ta ka ro dya. There is no chair here. Chair. A wu ka xitulu nwana. Mo yima. O name. No yima mos. Ya, hey. Mi tlange njhani namuntlha hi xipikere? Tivuwa eish mativa phema kapa yela mamala ngotsa minga matwa ndala ma ni lunga nga ta lunga mina ngotsa eish ende mfo wa tsundzuka loko hi ya bolweni le ka n'wadzingizingi ya ta tsundzuka siku leri tlangi siku leri tlangi ende wa tsundzuka ku hi break ya dya ka hani musi ya dya ka hani eish ana tsundzuka so swin'wanyana eish munhu xana chumu byitsongo lebyi hi xipikiri hambi bya byitsongo no la ku khomisa na ndzeni ku hana chumu mo ni tlhela ni tshameka ni laha ni nga ta zalini ve ri ndlela ya dlaya mitongo ri ku fumisa n'wana la Hassan my man i fikile hayi bona mo fika hi nkarhi wa wrong na wa mi nga mi ti inyana Se mi ri na Hassan ma a tirhasi ma se ngova yena muti wa tsundzuka nkarhi wa loko ka va hala va karhele ni va karhela loko va bridge la kaya na tsundzuka na ma hleketi swona ku bridge ka ku bridge gesi switsongo swilo leswi na maxitana hi kona la dyila ku dya na wena wo dya wo tshama hi ta dya ke la ku swa green switsongo swilo swa maxitana nga xurha ndzeni switsongo swilo swa hi nga dya hi tlhe hi siya sweswo na ndzeni ko teka munhu baya Go back their seat. Go back your seat. Go back your seat. Xitsanani se lawana ni hi ko ndhawu leyi ni rhiyelaka kona lana ni se wena sala u rhiya na jikanyana la TO nyana la ni ta tlhela ni vuya ni ta ku cheka loko wa ha ri busy nyana twisisa? Ya na twisisa. Ya okay sharp. chuha yini? U chuha yini? U nga chuhi so riya la enhova mina ku nge dyi nchumu lawani kam. Riya kwalano u tshika ku bayiseka ri. U nge dyi nchumu enhova mina leyiwani. A swi vona mina famba sweswi. A ni ta dyi khale kam. Boti na so ne boti e boti mo la ku nchusa nakambe na ya Ha? Aduh, bukan dia. I think I did. Action. Nchumu swo ya swo ku na tsakani xitshamo xi nga tsakangi xo xitshamo xi kwatini na mbili ku na xibihelo mali byi sasekini ku na sasekani mara byi bihini hi lero swilo leswiwani swo cincacincani phe ku na dyin'wana ve ri dyonhoveni mara na nhova dya yi chava dya yi total hi ska de nhova ku na dyin'wana ve hi ditholo mara di hlamba hi dyi hlamba di tirhisa xisibi xa sunlight mara ve hi do ditholo ku na dyin'wana ve ri dyo tikelo maribyeni mara ku hama ribyi ka vona ku na dyin'wana kam I'm sure it's a got but there's also food what is okay I cut it like action I chumu sweswo kam ku na tsakani ma xi tshama xi nga tsakangi xexo xi tshama xi kwatini xi kwata hinkwako laha xi fambaka kona mbe ku na basani a di basangi thyakini ku na migayo a ti dyi migayo ti dya vuswa avo se u nga ku u ta tlula wena hi ku nge tluli mina nge yo no I right one xi u ta tlula action a nchumu sweswo kam ku na tsakani ine kayo shin a nchumu sweswo kam ku na tsakani mara tshama xikwatini xi xavi tshama xi xi nga le kwini wa ringeta ya stand by action mina la hina stand by action mina la yini na amanu a ni kolota revenge mfalo yi maka me to stand by action u ku vuyisa revenge ino ko and I la revenge why a ni la kwa na nandi hi kam action minjhani bot minjhana bot xi ku xiphaza loko ni ri lana kaso kahle eish le ku hi beni mara yi kahle yo simkahle u ri la ku hleka le gra hayi ka ku hi mangu hi munhu kola action minjhani boti na boti minjhana ade what damani ka mani xijiki ka action bot minjhana vukene minjhana bot a mi lava na yini ku ni vone mbusa mfana wan'wana la nga mi hlamuli mi lava na le kwihi mina ni lava na le xiphazeni na wa vulavula nga ku mo twa toilet xiphazeni Okay. Ai kateli wa sungula. Action. Ah, bot. Minjana. Hi pfukile minjhani bot ni vone ka Musa mfana wan'wana a nga mi hlamuli mi lavanele kwihi? Mina na ku fika la ndhawini se ni lavana na le xiphazeni. Xiphazeni? Ya. Se wa vulavula nga n'wi tlimbula toilet paper. Ngalo kambe. Tikhominyana. Puja tsena ka mo. Ya, hi leyi dalu story ya mina ni bi story hala na hala. Moya. U twa wo tsela phela. Minjhani bot. Cut your face, cut. Lamakeka. E va huma yo te. U te xapu te tikela huma oi. Cut your face e gada. Hlukso yini? Oh, mina miyela no dinangu. Loko ri kwale ndzhawu toilet ya humi ka. Action. Minjhani bot. Minjhana. Botini lavana le xiphazeni hi kwihi loko ni lani na? Boti na ni pfuneni na. Ai khate ya sunguriseni na. Tika yo. Mina Themba Mabasa vo tala va ntoko hi mina Matsena ro acta va ntoko hi mina Khalanga. Leswi majita ma nga tsakisa hi swona a ma hlayisa nkarhi a ma ngheniso. Mina hi mina Themba Mabasa ro acta ni acta ku ri mina Khalanga hi mina nga acta laha loko i Hasana tata dyavisa bya mina va hi nga twananangi. Ku leswi majita ma nga ni tsakisa hi swona a ma hlayisa nkarhi a ma ta hi nkarhi ni ma byela hi wona a ma nghenisiwa leswa tinyipinyipi kuma ku ku holowa holoveliwa. Swi helini sungurisa mina hi Mitaleke xivongono wa ka Baloyi a Gandlanani ra mina lera kwala xitoreni hi Miss Tali and already Stali i nickname ya mina vo tala va ni tiva hi rona. Se mina kwa xitoreni ni acta ni timbale swikipa swa tipolotiki ku na lexo tshuka ku na lexi hi mina loyi ni va ku ni kha ni acta ni mbale swona xikipa leswa tipolotiki leti ni tiva hi swona na buruku a yi cinciwi buruku na tap hi swona a ku cinci nchumu se swi ringana. Okay, Mahlale Ndhavuko next kwala Gandlanani mina ni muacti loyi ni nga fika kwala xikarhini ni nga va kumangi masungulweni ni mutlangi loyi ni nga tlanga tiphatinyana yo fana na leyi ni vona hi nga tshembisiwa double story ya le bukwini swo ka swi nga khomani swa kona mara lexi nga ni tsakisa ne hi ku ri hi khomanini hi va xilo xin'we hi ku ri mina hi mina Ntokoto wa ka Baloyi ni acta ni ri tsotsi vito ra mina xitoreni hi mina Mhlori ni acta ni ri tsotsi xitoreni Bumobumot Fidelity ni endla ntsako hi mhaka ku ri khomana hi ri kahle na bra mina sim card laha network ya khoma loko ku ri na xona demand loko ku ri hava sim card right. Ntikelo xivongweni wa ka Mathebula hi ro acta vanhu vitana Hasani ni rhandza ku acta ka Ndyavusa hi milwa ni nga hete Khalanga vuswa na miroho lahaya a ku ri miroho liya vuswa na byi rhandza ku tlula xinkwa.